Hkristu Madu hta tsawra ai hpunau ni e, kabu gara ai Paska poi rai u ga, Happy Easter ngu nna shakram dat nngai. Dai ni na nhtoi gaw anhte a matu myit mada lam kaba hte shamai shatsai ya ai nhtoi rai nga ai. Ndai myit mada lam hte hpring nga ai Jubili shaning hta, anhte gaw yawn hkyen ai ngu ai hpe, n hkrum yu ai ni, sa tu hpawng ai ni rai nga ai. Jam jau, jam hkau ni hta baptisma kashin kamung hkam la nna, bai hkrawt ai wan hta nnan bai shangai ai ni rai ga ai. Majan a majaw ngam taw ai dap nga shara ni shamat kau ai, shingra tara hpyen a majaw hten rung hten tsa lam kaba ni, yawn madai ai lam ni a lapran kaw nna lup mahka na nlung hpe shajai kau sai. Madu gaw bai hkrawt wa sai, anhte a myit mada lam gaw hkrung nga ai, ngu nna tengman ai lam hpe gwi gwi jahtau garu ga ai. Lam masum hpe jawm ai myit yu ga, langai, Karai Kasang na ya ai, shi mu mada nga ai, shi anhte hpan de yu hkrat wa ai, Pru Mat Wa laika, daw kaba 3, daw kaji 7. Dai ni anhte na la sai shawng na chyum mungga hta, Karai Kasang tsun ai, nye a amyu sha ni a yu yak shawai hpa lam ni hpe ngai mu se ai, shanhte a hkrap ai nsen hpe ngai na ya ni ai, shanhte hpe hkye moi la na matu ngai yu hkrat wa ni ai. Wang grung ai sumwung kaw nna sai hte galu ai Yesu a wudang du hkra laman, anhte hpe tengman ai lam langai hpe sha chyum mungga shalen ya ai. Dai gaw, Karai Kasang gaw matsan mayan hkrum ai ni a nsen hpe madat ya ai, adip arit hkrum ai ni a nni nkri hpe shi chye ya nga ai. Shi a myi man hpe shanhte kaw na galoi n kayin mat wa ai, ngu ai rai nga ai. Hpye a lam rai nga ai, Myanmar mungdan hta hkrat ai myit pri si kahte shagu hpe shi mu ya ai. Zingri zingra hkrum ai masha ni, shanhte a lawt lu lam mahkrung hta Karai Kasang hkan lawm nga ai, ngu ai gaw, Paska mun sun rai nga ai. Karai Kasang gaw htaw matsaw ningsan shara mi hta dung nga nna, anhte a jam jau lam ni hpe yu dung nga ai wa n rai, shi gaw wang grung ai de mung yu wa ai, yawn hkyen hkrum nga ai ni kaw mung du ai, hpyen yen daban ni de mung du ai, masha shada gasat ninggye hkat ai shara ni de shang nna, lawt lu ai lam hte simsa ai lam hpe jaw ya ai. Shi gaw anhte hpe sa kawan yu ai sha n rai, anhte zawn machyi makaw hkam la sai. Lahkawng, Hkristu gaw anhte a wunman ni hta shang nga ai. Kadai n na shi ai ten, anhte hta byin mat wa sai lam ni gaw, n htum ai wudang hpai ai lam she rai nga ai. Masha langai mi tsun yu ai, Myanmar mung masha ni a matu lusha gam lataw gaw, nhtoi 40 ya sha n rai, 365 ya she rai nga ai da. Law la ai anhte a manghkang ni hpe chye madat hkra, anhte shakut ai zawn, Madu Yesu a nni nkri lam ni hpe mung sumru yu nga ga ai. Madu Yesu gaw tara agyi wa zawn, anhte hpe yu taw ai n rai, anhte a myit kaji myit daw ai lam hta, shi hkum nan mung machyi hkrum let anhte a manang tai ya nga ai. Gaida jang a gareng gari ai hta shi lawm nga ai zawn, hprawng hkawm mara ai ma kaji shagu hte mung rau hkawm nga ai. Machyi hkrum ai ni hte n daw n hka rau nga ai si sara ma ni, tinang a hpung masha ni hpe n kau da ai sha lakawn nga ai mama ni, jau ni a makau e Yesu hput di let rau nga nga ai. Anan hta akan nga ai hte maren, jahten sharun atsam kaba la ai, nnan nawng kaba du ai kaw nna, jam jau ai hte si hkrung si htang gaw, anhte amyu sha ni hte n taw n hka nga taw ai manan she rai mat sai. Rai tim, lahkawng ngu nna chyum mu nga hta, Madu Yesu a si ai lam hta baptisma kashin kamu hkam la sai ni anhte gaw, shi Madu a bai hkungrawt ai hta mung shalawm lu na ga ai, nga nna ga sadi jaw da nga ai. Dai gaw anhte a makam masham rai nga ai. Luka laika daw kaba 24, 5, 6 hta lamu kasa yang gaw, Yesu a lup de sa ai numsha ni hpe, hkrung ai masha hpe si ai ni a lapran hta nanhte hpa rai tam nga myit ta? Shi nang e n nga ai, shi bai hkungrawt sai, nga nna hkap tsun ma ai. Easter, Paska ngu ai gaw, si ai lam yawng a jahtum re, myit mada le sak hkrung ai lam a jahpawt manap ninghkaw jan rai nga ai. Bai hkungrawt ai ngu ai gaw, lamik kumla langai sha n rai nga ai, rawt malang ai lam rai nga ai, lup mahka na nlung gaw sit mat ai sha n rai, adup ga ayai kau hkrum sai, lup sum hku gaw tsawra myit hpe n gyit hkan da lu ai, nsing gaw nhtoi hpe n magap kau lu ai, myit masin salum hta machyi hkrum nna hkrit san ai lam a kata rawng ai Myanmar mungchying sha ni yawng hpe Yesu n-gun jaw ya ai. Hkum hkrit myit, ngai nanhte hte rau rai nga nngai. Karai Kasang gaw anhte hpe hkrit san myit hpe jaw ya ai n rai, n-gun atsam, tsawra ai, myit gring ai hpe jaw ya ai. 2 Timote a laika, daw kaba 1, daw kaji 7, n tara ai hku dawdan hkrum ai, dip da hkrum ai ni hpe, nang hpe ngai n malap da ai, ngu nna kahte tsun nga ai. Ma kanu gaw shi a kasha hpe malap kau ai rai tim, ngai nang hpe n malap da nngai. Na a mying hpe nye a lata lahpan hta ga masin da ni ai. Isaia laika daw kaba 49, kaji 16, 3. Nawku hpung gaw myit mada lam nga ai amyu sha ni rai nga ai. Roma ni a laika daw kaba 8, daw kaji 11 hta n-gun jaw da ai gaw, Yesu hpe si ai kaw na bai jahkrung sharawt la ai Wenyi nanhte hta nga nga ai rai yang gaw, nanhte a si chye ai hkum hpe mung asak jaw na ra ai, nga ai. Dai majaw, Myanmar mung nawku hpung e jan rai rawt tsap u, myit hkum daw sakse hku nna rawt tsap u, myit machyi ai hte n rai, bai rawt na ngu ai myit mada lam atsam hte rawt u. Ndai lam ni hpe anhte myit dum nga ga. Anhte gaw kawk da hkrum ai ni n rai, namman hte ja hkrum ga ai. Anhte gaw tsin-yam hkrum ai ni n rai, awng madan lam hpe gun da ai ni rai nga ai. Anhte gaw sharun shayaw nga ai ni sha n rai, Yesu lup kata hta n nga sai lam hpe ndau shabra ai ni rai nga ai. N tara ai lam e shagu hpe nang dawdan shagu jaw ai n rai ngu tsun ga. Yawng hkyen ai lam e shagu hpe nang rawt galu kaba wa na ndai ngu tsun ga. Lup sum hku shagu hpe nang jahtum n rai ngu tsun ga. Anhte a mungdan hta myit mada lam a wan hpe wut shagrung ga. 2025 ning ladaw hpe yu dat ai shaloi, kanu mungdan gaw grai yak ai hkrung lam hpe hkawm mat ra nga ai hpe mu lu ai. Mung masa n byaw ai majaw, hkrit tsam ai hte nga ra ai. Tsun masa n kaja ai majaw, masam hkrum ai, masha wuhpung wuhpawn hta shada n ru n ra daw hka ai lam ni byin ai. Dai hta jat nna sawn dik ai nang nawn gaw, anhte shada a myit hkrum ai lam hpe chyam dat ai, shaning law law yak hkak ai lam ni a majaw, tsam taw sai dum nta ni hpe mung ashung anawng daw kanga kau shangun sai. Rai tim, Easter gaw an sha-a aten hkrak anhte hte wa hkrum nga ai, wut daw jen sumgun ni a lapran, tak n chye ai shawng lam, sum machyi ai lam kaba ni a lapran kaw nna, asak hkrung ai lam hpe ndau ya nga ai. Myit mada lam kaba hte anhte bai rawt wa na ga ai. Easter ngu ai gaw, nga mu nga mai ai lam ni a matu galaw ai poi n rai, si hkrung, si htan, myit daw hten ai, hten za ai lam ni hpe ninghkap ai lam rai nga ai. Ndai zawn re ai ntsa ni a lapran hta, Karai Kasang a nseng hpungtang kashaw nga ai, ga nbu e ashun awam rai nga tim, anhte kau da inghkrum ga ai, bai rawt sap na matu shaga nga ai, bai gaw gap na matu shaga nga ai, manap jam a nhtoi hpe ala nga ai, mungdan a matu nhtoi hpe hpai ladawn ai ni tai na matu shaga hkrum ga ai. Dai ni na, hkajaw poi hte chyoi pra ai laban bat gaw, bat mi a laman hta rau an nga ai. Pajoi an wa ai sha gaw n rai na re, anhte hpe shadum ya, n-gun jaw ya ai lam rai na re. Simsa lam nli tum hpe chyawm hkai ra saga ai, marai langai hkrai hku sha n rai, uhpung uhpawng amyu sha langai hku nna jawm gaw gap ra saga ai. Anhte shada da mara raw hkat nna, htingram ahkat ra saga ai, shamai shatsai ai hpe tam ra ga ai, lup mahka na nlung kaba hpe shachyai kau lu ga ai rai yang, dip kamyet ai lam, shada yam sha hkat ai ngu ai lungbawng ni hpe mung gawt kabai kau lu na ga ai. 2025 ning a Paska poi gaw, poi langai sha n rai u ga, nnan bai hpang la ai, chyoi pra ai shaning rai u ga, lam mashagu ashun ai ten hta shanhte yawng rau jawm tsap ma ai, shanhte grau n-gun ja wa ai, sumnung ai, matsan dum lama ai lam hta grau myit hkrum ma ai, hpa majaw nga yang, tsawra ai gaw si ai hta grau n-gun ja ai, myit mada ai gaw kaman lila n rai ngu ai hpe, shanhte kam ma ai ngu nna masha ni tsun shajam u ga, simsa lam hta npawt gaw ai, tara rap ra ai mungkan hte sit sa wa na matu, anhte a mungdan su hprang wa nu ga law. Myit mada ai lam a matu bai hkawn rawt sai Hkristu e, anhte lapran hte du sa rit. Yawng hpe Happy Easter, kabu gara ai Paska poi rai u ga. Amen. Alleluia. Chitira baksu munau gi gizu nyansu alamu i. Nyimu nire hkye yu ra Yamsan Yesu Hkristu, shi hkam ra min tam dai tu li ra ndai poi, ngwi pyaw ai Paska poi un alamu re shakyam ke ra, alamu htu me, hpu kyu su nire maboi mahtun ra, jap jap lum lum, chyeju hkam shung ga un akyu mu ke ra, alamu re chyeju bum tsun ra.